IFM News. Lokal. In news what the city government of Lawag ti may sana espiritual ket cultural a programa babaen iti libre a kalesa ride amang ipaay kadigiti turista ken residente iti dayto a Semana Santa diti syudad ti Lawag. Iti nasawa programa digiti pasahero ket maiturong kadigiti nagdudumay Stations of the Cross amang ita diti gundaway kadakwada amang panunot ken nagkararag kaspas iti panagselebrar ti Semana Santa. Babaen iti tradisyonal a kalesa mas mapintas ken napateg ti panagbiyahe ta nakaikonekta iti kultura ken pamati. Tinaso a programa ti Kalesa Ride ken agtultuloy aging gana ito no Abril 5 ken silulukat para kadagiti amin a lokal ken turista. Digiti interesado ket mabaling agparehistro babaen iti official a Facebook page ti City Tourism Office ti Lawag when ag-walk in live iti lugar. Hello mga ka-idol. So, kapawarod, ada tayo iti dito Kalesa, iti maysa nga programa iti syudad ti Lawag. Ken iti City Tourism Office mga ka-idol. Ket dito tayo nga rod, yan na ating ti umuna nga pag-alaan tayo. Yan Lawag City Hall. Lawag City Hall. Aga po tayo nga ron iti Lawag City Hall mga ka-idol. Ket tayo, sumaro nga destination tayo adi. Destination sa provincial capital. Sumaro ket iti provincial capital. And then sa Sinking Bell Tower. Can it is Sinking Bell Tower mga ka-idol. Datayo ti umuna nga ron nga nangipadas iti daytoy pre-ride digiti Kalesa nga proyekto iti City Government of Lawag. Ma'am Anya, sino po ti mabalinda nga kontaken no digiti mga yato nga aglugan ka dito pre-ride kayo iti Kalesa ating gana ito no April 5 na. No kayat yung kontaken, mabalin yung kontaken di direct the office me from City Tourism of Lawag, sir. So ada ka dito numero ma'am nga mabalinda nga tawagan mo no i-message para iti panagpa-reserva iti panaglugan iti dito yung pre-ride iti Kalesa ma'am. Direct message to FV pa iti Tourism Lawag, sir. Iti sa Balia Bangir, second kani Miss Mary Jane Piliano, Information Officer kan OIC ti Tourism Office, ada ito yung initiatibo da ketap daw mong pabilig iti turismo ken mangted iti na espiritu na kapadasan kadigiti bisita iti syudad. Kastamet, ada ito ikat may sa awagas apadang tulong da kadigiti kutsero iti syudad ti Lawag. Usually, itatako ng latan tapay nakalanching na ta nag-dry run tayo. Kaya't pagyamanak una digiti imay nagpartisipar. We have the members of the press, we also have the hotels and the travel agencies and also the tourism office of the provincial government. Agyamanak ta imay da amin sinuportaran dito yung first na run na kitat nga aldaw. Kaya so far nakapinpintas med iti feedback and digiti stations tayo naka-ready met din. So go na tayo apo to welcome all our guests, local man when no digiti bisita tayo manipod iti sabsabal nga lugar. Kaya this is all available for everyone. Free iso na apo, kadigiti sumarsaro nga aldawin agpatinggan at Domingo. So mabalinda nga maki-koordinar iti opisina mi. At actually, imposed me, it has already been promoted in our official pages apo, that the official link, it's a QR code, i-scan da lang, then parang ijayan apo, mapali mo i-register tinagan mo, agpili ka no ana ang oras, tiket mo nga panagabil, kasi ada oras na di jay, tapno no, amin nga Kalesa, ket maikan iti chan summit lang nga mangilugan, ken tapno no handagra rapok-rapok, jayan ti location. So agpili DJ no mag-register ka aming information nga adjay so ti fill outan DJ met mo ko iti basis min apo nga mangiplastar ka DJ schedule mo kadeta nga aldaw. Kamaudyanan na ti libre a Kalesa Ride ket mangiparang ay iti Lawag kas may sa destinasyon asaan laing anapintas no diket napnoan ti pamati ken tradisyon. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak IFM.